Hello, hello. Masa in isei ma banga chu tunia hi na Facebook account iti ni, iti kuma ki create ham ti ni vet diu ahin. Achaina chan ni ve uvin. Thudang sei tam talou in bol jing u hitin, Facebook lut in lang. Facebook lut a phat aning langa line thum kikai a khun lut in lang, hiche line thum a hin. Chujou tol to in lang, setting and privacy a hung lut in lang, noi langa hi. Jou le setting a lut kit in lang, hiche setting a hin. Chun lut doh doh le tol to louvin profile setting, profile setting kiti a lut in lang. Hiche a hin tol to le chun. Chun lut doh phat le tol to le chun. Hiche access profile information ti a hin hiche a hin lut in lang. Chun lut jou phat le hiche la personal information, personal information hiche a hin lut in lang. Chun lut doh phat le, ve le chun profile information kiti a hi, your account creation date kiti ahitan. Hiche na account na create ni chu ahitai. The date you create your account, May 21, 2018. Hiche a na mu thei ahitai. Hiche video hi update thah pa 2022 a hin alui tamtah um in, ahivangin chu chu Facebook a ki update phat na chu hung kitoh lou ding ahin, hiche latest pen ahi ti kahin hetsah nahi uve. Aban video next Thursday le nei ngah jing uvin. Bye bye.